kondisi yang saat ini yang kita hadapi, persaingan yang semakin ketat dan penuh ketidakpastian, maka saya mengambil yang kita titik beratkan di tahun 2020 adalah di Strive for Excellence, yaitu bagaimana kita dalam melakukan pekerjaan kita sehari-hari selalu memikirkan yang namanya melakukan yang lebih baik lagi dengan cara kaizen dan inovasi. Kaizen dan inovasi saya harapkan menjadi nafas bagi seluruh karyawan Auto 2020 Hasanuddin, sehingga kita bisa menghadapi tahun 2020 yang terus terang saya bilang seperti yang disampaikan oleh manajemen, tahun 2020 bukan tahun yang mudah juga buat kita. Tahun 2020 adalah tahun yang penuh ketidakpastian dan penuh tantangan. Untuk menghadapi itu kita harus melakukan yang lebih. Dengan cara seperti apa? Dibantu kaizen inovasi. Kaizen dan inovasi adalah kuncinya. Plus kalau saya tadi Anda semua menyimak dari arahan Pak Pri maupun Pak Martoki, kata-kata yang sering keluar adalah kata-kata digital. Bagaimana kita melakukan kaizen dan inovasi dengan menggunakan teknologi digital yang ada. Harapan saya dengan demikian kita bisa melampaui target yang diberikan oleh manajemen di tahun 2020. Baik, terima kasih arahan yang diberikan oleh Kepala Cabang Auto 2000 Kediri Hasanuddin. Nilai atau value utama dalam culture first tahun 2020 kita tetapkan adalah Strive for Excellence, menjadi yang terbaik. Pembacaan nilai-nilai Strive for Excellence oleh Ketua IKA. Kami persilakan. Strive for Excellence. 2. Berani menetapkan target kerja yang tinggi bagi diri sendiri untuk menjadi yang terbaik. Memiliki keyakinan aku pasti bisa dan selalu menjadi lebih baik. Konsisten berusaha untuk mendapatkan hasil yang optimal. Proaktif menangkap dan memanfaatkan peluang peningkatan kualitas kerja. Memastikan setiap pekerjaan tuntas, waktunya pas, dan biayanya pantas dengan gaji ke-7. Menerapkan standarisasi dan meningkatkan prestasi yang sudah dicapai. Selalu belajar, berbagi pengetahuan dan pengalaman. Pembacaan komitmen bersama oleh Ketua IKA diikuti oleh seluruh karyawan Auto 2000 Kediri Hasanuddin. Kami Hasanuddiners berkomitmen akan menjalankan nilai-nilai budaya first dalam beraktivitas, berinteraksi di lingkungan pekerjaan sehari-hari. Fokus on customer, integrity, respect for others, strive for excellence, teamwork. Kami siap menjadi yang terbaik. 2020 Hasanuddiners bisa. Hasanuddiners bisa. Hasanuddiners bisa. Baik, aplaus semuanya untuk seluruh karyawan. Pemotongan posesi rainbow cake. Rainbow cake dikarenakan first adalah beraneka ragam warna, ada 5 warna dari nilai-nilai value culture komitmen kami pada hari ini dilakukan oleh pembina, diberikan kepada seluruh change agent culture. Kami persilahkan Kepala Bengkel, Bapak FAH, seluruh sales supervisor dan CRC. Bapak terima makanan, langsung makan baru bisa dijelaskan caranya. Terima kasih.
belakangnya. Berapa? 5. Dipotong dulu semuanya ya. Saya biasanya Kalimangan kok, ini ngerjain. Sekali-kali Bapak. Ini buat Pak Budi ya, ini buat Pak Budi. Memang saya khususkan ya. Ini buat perusahaan Pak. Dipersilakan untuk penyerahan NOC. Sebagai simbol bahwa leader-leader kita menjadi leader panutan untuk Hasanuddin yang kedepannya akan menjalankan budaya first bersama-sama dalam mencapai Strive for Excellence 2020. Budi sebelah sini sama Bapak. Sama Pak David ya. Satu, dua, tiga. Lagi sampai sini ya. Saya ingat saya terima saya ingat. Dan yang kedua, satu, dua, tiga. Foto turun ya? Ya. Oke. Tukang foto dan cara. Yuk, akhirnya lah yuk. Belakangnya lah. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga.